The string, it's been harder to sleep, recently, I think as I look out my window, fogged up with the opaque blackness of the night. It never used to be this way. I used to be able to fall asleep within minutes, my breath slowing into a steady rhythm and my mind falling silent. Now, each breath I take in the darkness of my room pulls an imaginary string tighter and tighter around my heart. The string is merciless, imprisoning my mind in a state of consciousness that makes it harder to ignore the ever-present pit in my stomach. During the day, I'm fine. I can breathe, drink, laugh. The string is dormant. Of course it's still there, I can feel its thin outline, but it is kept at bay by the constant movement of my hands and brain. I've made sure of that. At night though, at night it is a wild thing. There is no reining it in or controlling it. No amount of meditation or music makes its strength dwindle. It remains, massacring my heart and mind and body with its incessant tugging. I close my eyes. You forgot to lock the front door. What if there is a serial killer on the loose? Your room is closest to the entrance, you'll be killed first. Nellie seemed off at lunch today. What did you do wrong? Who is she going to tell? If you do die in your sleep, where will you go? Where do you deserve to go? There is always a possibility you'll get in a car crash tomorrow. Your curtains are open, a hooded figure is looking through your window dash. My eyes snap open and I strain them to see anything but black in the darkness of my room. It's useless. I grab my phone off my nightstand and turn on the flashlight, refusing to turn on the light in my room. It's a gross, yellow-tinted light that makes the string draw tighter. I keep my room lights off whenever possible. I bite my lip as goosebumps spread across my skin, making me shiver. I know there's nobody out there. I know I'm being idiotic and irrational and that I should ignore my paranoid thoughts, yet the string pulls like a riptide until I am swept off my feet and forced to follow after. I peer into the window with my phone flashlight clenched in my hand, the bright white ray revealing no hooded figure staring back at me. The string pulls on. Please, I think, I just want to sleep. The string gets tighter. You have to be sure. It nags. I let out a pathetic whimper. This will never end, I think as I turn away from my empty window. This will never end, I think as I slip off my bed. This will never end, I think while I pad down my hallway. This will never end, I think when I feel a tear slide down my cheek. This will never end, I think as I reach for the doorknob. This will never end, I think as the string cinches tighter and tighter and tighter. Warm summer air makes its way through the now open doorway, its denseness making my lungs feel heavier than my body. I take a tentative step outside onto my front porch, and the rough concrete feels nice underneath my feet. It's warm just like the night air. I look up, yet see no stars. Remembering that light pollution obscures the night sky. I close my front door and slowly make my way to the empty street of my cul-de-sac. The sound of my footsteps on my driveway is the only sound I can hear. The quiet of the outdoors is expected, yet alien. Inside, even at night, there is always the hum of the air conditioner or a creaking as the old house continues to settle into the foundation. Outside, however, it is devoid of any man-made noise. I take a deep breath as I look up, finally able to see the stars. They twinkle faintly. Even with the distance put between myself and my house, the true beauty of the night sky is covered by surrounding light pollution. I sigh, but am able to point out Cassiopeia and the Big Dipper, the only two constellations I truly know. Despite the overall lack of visibility, I am content observing the stars that I can see, each its own color. It takes me a few moments after locating the Big Dipper to realize that the string is gone. It can't be gone, it's never gone, it's never gone. It's never gone. Immediately I summon the biggest breath I possibly can, yet there is no sharp, sudden feeling of anxiety stabbing me. I take another, disbelieving. Nothing. I take another, then another, then another. Not a single time does my heart feel clenched so tight that it might burst. Not a single time do I feel anything but sweet oxygen in my lungs. Despite this epiphany, I stay silent. I do not laugh or smile, or feel a sudden joy explode inside of me. I look up again, but this time not at the stars. I look to the tops of my neighbor's huge trees directly in front of me, and stare. It is impossible to make out any single leaf or branch in the darkness.
making the trees look more like a bundle of darkness than the green, vibrant figures they are during the day. Together, they create a wall holding back the contents of the entire night, secrets woven into each indistinguishable line in. Chuỗi gần đây, tôi thấy khó ngủ hơn, khi nhìn ra cửa sổ, màn đêm mù mịt mờ mịt. Nó không bao giờ được sử dụng theo cách này. Tôi đã từng có thể chìm vào giấc ngủ trong vòng vài phút, hơi thở của tôi chậm lại theo một nhịp điệu ổn định và tâm trí của tôi rơi vào trạng thái im lặng. Giờ đây, mỗi hơi thở tôi hít vào trong bóng tối của căn phòng kéo một sợi dây tưởng tượng ngày càng thắt chặt hơn quanh trái tim tôi. Sợi dây không thương tiếc giam cầm tâm trí tôi trong trạng thái tỉnh táo khiến tôi khó bỏ qua cái hố sâu luôn hiện hữu trong dạ dày. Trong ngày, tôi ổn, tôi có thể thở uống cười. Chuỗi không hoạt động, tất nhiên nó vẫn ở đó, tôi có thể cảm thấy nó là đường viền mỏng, nhưng nó bị giữ lại bởi chuyển động liên tục của bàn tay và bộ não của tôi. Tôi đã chắc chắn về điều đó. Tuy nhiên, vào ban đêm, đó là một điều hoang dã. Không có quyền cai trị hoặc kiểm soát nó. Không có lượng thiền định hay âm nhạc nào khiến sức mạnh của nó bị suy giảm. Nó vẫn còn đó, tàn sát trái tim, tâm trí và cơ thể tôi với sự giằng xé không ngừng. Tôi nhắm mắt lại, bạn quên khóa cửa trước, nếu có kẻ giết người hàng loạt đang sơ hở thì sao? Phòng của bạn gần cửa ra vào nhất, bạn sẽ bị giết trước. Nelly dường như đi ăn trưa hôm nay, bạn đã làm gì sai? Cô ấy sẽ nói với ai? Nếu bạn chết trong giấc ngủ, bạn sẽ đi đâu? Bạn xứng đáng đi đâu? Luôn có khả năng bạn gặp tai nạn ô tô vào ngày mai. Rèm cửa của bạn đang mở, một nhân vật trùm đầu đang nhìn qua cửa sổ của bạn, mắt tôi mở trừng trừng và tôi căng mắt ra để nhìn bất cứ thứ gì ngoại trừ màu đen trong bóng tối của căn phòng của tôi. Nó vô dụng, tôi lấy điện thoại ra khỏi tủ đầu giường và bật đèn pin, từ chối bật đèn trong phòng. Đó là một ánh sáng màu vàng thô làm cho dây kéo căng hơn. Tôi tắt đèn phòng bất cứ khi nào có thể. Tôi cắn chặt môi mình khi cảm giác nổi da gà lan khắp da thịt khiến tôi rùng mình. Tôi biết không có ai ngoài đó. Tôi biết mình thật ngu ngốc và vô lý và tôi nên bỏ qua những suy nghĩ hoang tưởng của mình. Nhưng sợi dây kéo như một sợi dây rip cho đến khi tôi bị cuốn vào chân và buộc phải làm theo. Tôi nhìn vào cửa sổ với chiếc đèn pin điện thoại nắm chặt trong tay, tia sáng trắng không để lộ bóng dáng trùm đầu đang nhìn lại tôi. Sợi dây kéo dài, làm ơn, tôi nghĩ tôi chỉ muốn ngủ. Chuỗi ngày càng chặt hơn. Bạn phải chắc chắn, nó cằn nhằn. Tôi phát ra một tiếng thút thít thảm hại. Điều này sẽ không bao giờ kết thúc, tôi nghĩ khi quay lưng lại với khung cửa sổ trống rỗng của mình. Điều này sẽ không bao giờ kết thúc, tôi nghĩ khi tôi trượt khỏi giường. Điều này sẽ không bao giờ kết thúc, tôi nghĩ trong khi tôi đi xuống hành lang của mình. Điều này sẽ không bao giờ kết thúc, tôi nghĩ khi tôi cảm thấy một giọt nước mắt trượt dài trên má. Điều này sẽ không bao giờ kết thúc, tôi nghĩ khi tôi với tay nắm cửa. Điều này sẽ không bao giờ kết thúc, tôi nghĩ khi sợi dây thắt chặt hơn, và chặt hơn, và chặt hơn, không khí mùa hè ấm áp tràn qua ô cửa hiện đang mở, sự dày đặc của nó khiến phổi tôi cảm thấy nặng nề hơn cơ thể. Tôi dự định bước ra ngoài hiên trước của mình, và lớp bê tông thô ráp bên dưới chân tôi cảm thấy rất tuyệt. Nó ấm áp giống như không khí ban đêm. Tôi nhìn lên, nhưng không thấy ngôi sao nào. Nhớ rằng sự ô nhiễm ánh sáng che khuất bầu trời đêm, tôi đóng cửa trước và từ từ đi đến con đường vắng của tôi. Tiếng bước chân trên đường lái xe của tôi là âm thanh duy nhất tôi có thể nghe thấy. Sự yên tĩnh của bên ngoài được mong đợi, nhưng xa lạ. Bên trong, kể cả vào ban đêm, luôn có tiếng vo ve của máy điều hòa hoặc có tiếng cót két khi ngôi nhà cũ tiếp tục ăn sâu vào móng. Tuy nhiên, bên ngoài, nó không có bất kỳ tiếng ồn do con người tạo ra. Tôi hít một hơi thật sâu khi nhìn lên, cuối cùng cũng có thể nhìn thấy những vì sao. Chúng lấp lánh mờ ảo. Ngay cả với khoảng cách đặt giữa tôi và ngôi nhà của tôi, vẻ đẹp thực sự của bầu trời đêm vẫn bị bao phủ bởi ô nhiễm ánh sáng xung quanh. Tôi thở dài, nhưng có thể chỉ ra Cassiopeia và Bắc Đổ Bội Tinh. Hai chòm sao duy nhất mà tôi thực sự biết. Mặc dù nhìn chung thiếu khả năng hiển thị, tôi vẫn hài lòng khi quan sát các ngôi sao mà tôi có thể nhìn thấy, mỗi ngôi sao có màu sắc riêng của nó. Tôi phải mất một lúc sau khi xác định được vị trí của Big Dipper để nhận ra rằng sợi dây đã biến mất. Nó không thể biến mất, nó sẽ không bao giờ biến mất, nó sẽ không bao giờ biến mất. Nó sẽ không bao giờ biến mất. Ngay lập tức tôi thở ra một hơi lớn nhất có thể, nhưng không có cảm giác lo lắng đột ngột nào đâm vào tôi. Tôi lấy một cái khác, không tin. Không, tôi lấy cái khác, rồi cái khác, rồi cái khác. Chưa một lần nào trái tim tôi thắt lại đến mức có thể vỡ tung ra. Không một lần nào tôi cảm thấy bất cứ điều gì ngoài luồng oxy ngọt ngào trong phổi. Bất chấp sự hiển linh này, tôi vẫn im lặng. Tôi không cười hay cười, hoặc cảm thấy một niềm vui bất chợt bùng nổ trong tôi.
Tôi nhìn lên một lần nữa, nhưng lần này không phải ở các vì sao. Tôi nhìn thẳng vào những ngọn cây to lớn của hàng xóm trước mặt tôi và nhìn chằm chằm. Không thể phát hiện ra bất kỳ chiếc lá hay cành nào trong bóng tối, khiến cây cối giống như một bó trong bóng tối hơn là những hình dáng tươi xanh, rực rỡ như ban ngày. Cùng nhau, họ tạo ra một bức tường ngăn nội dung của cả đêm, những bí mật dệt thành từng dòng không thể phân biệt trong